والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Macállah, Allah taala beci cúkuriya. Madrasatul Umma Al Muhammadiya, Camp 13, Block F2, Block F2 maze aiyóre Rohingya National Education Board, Rohingya Koumi Fanar Board or torfóttu madrasat aiyóre madrasat forinna fua ókkolor dustó ókkol loi miliyóre añárar zati fana, Rohingya fana, fora de leká sombonde añára hoddún yar maze Allaye toufik dile háçaibálla erada gorí aiccí. Yar bade añára fuain ine madrasa yiánor maze age lóti Rohingya fana fora fori gorí aiyér. Maze maze arekkán fora fori maze takot aibálla, himmot aibálla, fottí bosór furan fuain tó táke, nuwa kessú fuain aiyé duror darottú. Tará yó kiri kiri fonnare sibi sabi dóriyóre, ekká thaimor maze fonna fora leká cíki loibálla, ekká dilore uskai dibálla buli añára uggwá ekzon mojlis kaiyem goijjí, Allar toufik loi. Allar cúkuriya gorí, ar madrasar ustad, numaindar cúkuriya gorí, añára moka diyé. Rohingya Koumi Fanar Board or andare ze kaida kitab leká giyé, leká giyé mani nuwa hono kaida no, nuwa hono kaida no. Moulana Hanif sáb muhtaram rahimahullah te íba hoijja hoijja zeddúr loi salla gesana gorí ore íbaye Tunisere tu tuwai feçaiyóre añárálla e fonna wa, añárar zuban, fonna de leká íbare íbaye. Toi yar bade íbaye kaida leikké, yani kaida híba añárar Rohingya Koumi Fanar Board or tole rakíyore añára íba kaida íbare lekáfora gorí, íbare fora gorí, kaida kitab ó añára maana dibálla bóliyore madrasar fua ókkolor ustad ókkolor sainni, íba añára diyum. Te kaida íba kiyólla añárattú aidá asé hoilé, añára saiyí de Rohingya koume zibá hotá hoó, kaida ibá beaini híye mozin, zibá Moulana Hanif sáb tará age lóti banai, kaida ibá bodol no, zeéndilla ortó aiyó no iye, ei hísabe añára kaida ibá rakí. Toi bout zone mon kiyazi dhoilla dhoilla kissú sede goríyore, ódin tanatani ókkol óiye de dehá giyé, kintu tóde kaida ibá faiba de beggún kaida ibá loi kina loiyóre ar honó tanatani nái. Beggúne kaida ibá loi zai fara fori gore, ei hísabe añára yó ibá kaida di así. Toi alhamdulillah, bout borkot asé. Toi kaida ibá loiyóre Rohingya fonna fora de leká duniya cíkiyóre. Alhamdulillah, forinna fua ókkole, alem ulama ókkole, illa mastor ókkole, ze zendilla fare endilla kitab fottor leké, dini kitab ókkolore cára gore. Alhamdulillah, fonna ibá ehón koumor bútore hár takkar maincé fonna ibá asé de yián zani giyé goi, ar beca beci maincé cíki óiba laiye, fonna ibále hás habar gore. Te aijja añí forinna fuaindóre hoitó sair de ki buli hoilé, forinna fuain ókkol, añáráre Allah taalaye "كنتم خير أمة" en hoiyé, tuáñra insánor dhair bútore baf Adom ma Háwa óite cúru gorí kiyamot aiyé foijjonto zedún insán óigiyoi, óiya asé, óibar asé, iín beggúnor bútore Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore Iman ainné de ze ummot asé, zibáre ummote ijabot buli hoó, ar uggúa aijjó, ar hodún aijjó iman no ané, ziínoré ummote dawot buli hoó. Iín kháire ummot. Ummotor bútore, insánor dhaáir bútore, beggúnottú aró bála. Kiyá hoilé, Allar torfóttu maincór hañsé ze neemot ókkol diyé héçe bútore, Kuran Mojid ar Kuran Mojid zibár uore nazel óiye nobuwot. Endilla yar age Tourat, Zobur, Injil, endilla Suhufe Ibrahim wa Musa, cóto cóto kitab, asmani kitab, iín zetarár uore nazel óiye kitab iín Allar neemotor bútore boro neemot. Yar bade zar uore nazel óiye, zibáre nobi buli hoó, íbar ziyán nobuwot ar resalotor sifot asé, yián óilde bicí boro neemot. Toi ar boro thaithel, boro ekkán mortoba, morjadar jinis yián nobuwot ar resalot. Tóile Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam adde Kurane Mojidor age ze nobi ókkol aiccé, rosul ókkol aiccé, tóile rosule ummotore hedayot goijjé, asmani kitab loiyóre hedayot goijjé. Rosul íba fúrai gilé goi, íbar zagat ar uggúa aiccé. Tóile ummotottún dawotor ham mustokil gorá no fore. Nobiye goijjé, bas, rosule goijjé. Te ar kabaili nobi ókkol aiccé, ze nobi uwá nizor ummotore ze hotá buzái faribó, e hotá zanoiya nobi ókkol aiccé. Mogor Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor nobuwot ar risalot yián an-nubuwatul amma wa risalatul shamila. Kiyamot foijjonto aibó de insán beggúnolla am ar shamil. Buijjó? Tóile ei hísabe zaiyóre ehón nobi to 23 bosór dawotor ham goríyore, dawotor ham goríyore intekal ói giyé goi. Toi ehón nobi aibar nái hísabe, asmanottú kitab ó nazil óibar ar nái hísabe, e Kurane Korim kiyamot foijjontolla Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor nobuwot ar risalot yián kiyamot foijjontolla. Toi nobi de mori giyé goi, íbar fúañti fúañti, íbar risalot ar de nobuwot tán, íbar fúañti ziyán asé yián te giyói de giyói, lekin yiánor aksi, yiánor ekkán de asé, fotokopi, sóiyi fotokopi ekkán ummotore di giyé. Yáni nobuwot ar de risalot yián ummotor bútore ai giyé goi. E azim neemot yián e ummot bade oinno ummotolla nosib no óiyo. Kiyamot foijjonto Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor nobuwot ar de risalotor foriza hone adai goribo, íbar ummote adai goribo. Hétolla khaira ummatin hoi bade, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar, en hoi ayat íbar maze. Tuáñra bála hamor hókum goriba, bura hamottú rokiba de, ziyán nobuwotor ar de risalotor foriza. Yián goriba de hétolla tuáñra khairul umma en hoiyé de kiyá, nobi ókkol duniyar insán beggúnottún aró boro kiyá, nobuwot ar de risalotor fozilotor duara. Zettót nobuwot ar de risalot en fozilotor jinis óiye, yián ummote Muhammodiya ye zettót maze faiyé, nobi entekalor baade óite loi kiyamot foijjontolla, hás gori nobi táite uddá loiyóre dawotor ham goijjé e ummote. Yiánolla bóli khaira ummot óiye. Ehón bála hamor hókum, bura hamottú ruka, yiánolla bóli ore ki laibo? Bála ham cíka foribó, bura ham ó cíka foribó. Bála ham cíkibo de kiyólla? Zaniyóre amol goríbolla, bála yián tuwai faro fán. Bura hamoré cíka foribó de kiyólla? Yián siniyóre yiánottú basi faro fán. Te ehón bála bura iín sinte añárattú keéngori foribó? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor hádis, éilla Allah taalar Kuran, éilla ulamaye keram ókkole ze fekar kitab ókkol leikké, híin añárattún buzíyore añárattún kiyamot foijjonto anewala insanolla añárattú dayi boniyore za foribó. Te dayi bonte ekkán lage de zuban, ekkán lage de leká. Zuban kiyólla lage de? Mane, maincóre bála hamor hókum goríbolla, bura hamottú rukíbolla. Leká kiyólla lage dé? Leká hoóde íba nize zainde ar ekzonor uore fori fare. Ehón añára Arobir maze hoó maincé fori fari dhoóñr dhoóñr kitab. Héilla hádisor cára, Kuranor tofsir Arobi lekí diye, oinno báca lekí diye. Te añárattún am fam ze honó maincóre Rohingya koumor morot maiya, héilla fua bura juan bekkúnore zodi añára mane din tura dito sailé, zuban loiyóre manúic uggúare zuban loi din beggúa di no fare. Oinno báca loiyó di no fare, de kiyólla oinno bácar leká loi, kiyólla ek koume ar koumor bácare furus saf ehata gorí no fare, tai gorí no fare. Ehón talla nizor zuban ziba asé íba loi, zeénga duniyar oinno koume zubanor duara, de nizor zubanor lekár duara elómdar boniyóre torokki goré, mane, doiya koum boni faijjé. Añára aijó foijjonto nizor zuban asé, nizor zuban leká loi zettór maze duniyar elóm okkán añára uggwá maze aní no fari. Añárattú daf yián hom, añára talla buli añárattú maigga koum, mane, iyót sosola boni táka foijjé. Mane, 2008 sanor bade, zehón ka hom maze, 79 bade, mane, agottú bade. Ek dorot boni táke foijjé. Aijja añára zodi nizor zuban asé, nizor zuban elóm loiyóre zodi, mane, añára leká fora zodi goittám, zeilla Bangladecór maze, Banglar maze, mane, Dorse Nizamir kitab óite, héilla Nodwatul Ulamar Loknur nesab óite, héilla Mokka Modinar kitab óite, tará ín beggúnore Banglar maze ki gorí félaiye, onubad gorí félaiye, mani bángi félaiye. Yiánor duara Bangladecór manúic ókkol, mane, elómdar boinde asan ói giyé goi. Kintu añárattún nizor báca wá loiyóre de asé, añára aijó issá táki de hotalla buliyóre, añárar koumor bútore elómdar beci hom, beci hom. Tuaile tuaite muckil ói zagói. E hotalla añárar Rohingya koumi fonnar bourar andare tákiyóre, e fonna ibar leká de fora, hani biskiri ore leká de fora. Alhamdulillah, onora de gorí gorí ek dur aiccó, kemor maze bout corca óiye. Ói, e Rohingya koumi fonnar bourar foila murubbi Maulana Faruk sáb, íbar tole tole aró endilla Háji Abdur Rohim bái sáb, héilla aró de asé, ere zin Saudi Arob maze íbar fóñti asé, héilla aró ei zubanor sombonde mehénnot goijjé de, héilla manúic ókkol asé, kaida lekké, kitab lekké, bout lekké asé, hédmotgar ókkol, e dui maincór nam dóra thaim dui no bone. Indiyat asé, héilla Rengunot asé, Japanot asé, Hawzan bútore asé, héilla aró beca beci asé, beggúnor cúkuriya gorí. E kitab fottor sabai diyóre, onorattú asan óibolla buliyóre, babi sintiyóre, onorar hañsé e kitab fottor ín de forar, onora ei ibare faiyóre kodor goijjó de, yiánor maze onora cúkuriya gorí, Allar cúkuriya gorí bade, onora de asé farafari goró. Toi kintu deri no goríba, kaida ki diba, hoito zodi deri goré de ói tákile, tuáñra fonna fora no za. Ere beci no, eddo kani kaida asé de. Yar bade hodin zoruri zoruri fonna asé, kaida foijjó de hínor ejera yó ejera ói zaibó goi. Tuáñra hodin beci zoruri elóm zin insanottún ebbe cúrur maze lage. Manúic uggwar zibonor maze, mane, héndilla hodún elóm kaida ibár maze de asé ai zaibo. Onorattú kaida hísabe fora foriba de, hoddúr hoile 23 sóffa. Cúruttu loti 23 sóffa foijjonto, 23 sóffa kaida. Ei 23 sóffa kaida ínore ek dine foriyóre, kaida ibáre ek dine foriyóre kitab lekké de manúic asé, añí onorare dehái dibo. Héndilla ek háftar bútore foriyóre, bana kaidar kitab foriyóre, mane, dhoóñr dhoóñr kitab lekké, te héndilla manúic ókkol forar añí dehái dibo asé. Beci asan, ehón talla onora rokkotor sáñte foriyóre zani lo. Yián ká azainna tai zai tai goi. Tui ze no zaniba, no zainne te íbaye zaniba de íbar samne zaiyóre, uggwá no zano yián ká aibno ne no zana hoide yián aibdar kalla uita tui. Ehón talla aibdar boni no táikko, zani zaiyó goi. Ar añárattú kitab loiba. Ze tará tuáñrattú foitto saá de asé, illa tuáñrar maa baf, baf bái, bái boin, báina baini, bái fut bazi, fuañijja aijja zodi foitto saá, añárattú kitab loi zai diba, hámaha kodor goribo de óilo. Mane, na kodor goró de, inda manúicore kitab no diba. Toi inda onorare zonor uggwá dibo, yar bade aró kitab laile hoiba. añáre kitab diyó, onora ze zentú faintú, banno hoiyóre forai. Añárattún bumika zaiyóre, ei añárar fonná ibá loiyóre, ei madarasa ókkolot fora foribó de kitab beggúnore añárattún sára cúruhat báca ibá loiyóre, leká ibá loi, gori felaibálla erada bout kessú soler ó goijjé. Mane Mufidut Talibin óiye, Noumir óiye, Faraid óiye, baade ene Sirate Khatamul Anbiya óiye, yar baade Ishruna Darsan Al Qiraatul Arabiya, eilla beci beci gori felai, eilla 1000 lugat, Alfiyatul Lugat, eilla beci kitab ókkol lekí felai, eilla Tawhid Salam bor, eilla Fazaile Amal, bout kessú eilla aró ki ki. Muntakhab Ahadis, ibá yó giyé goi, Alfiyatul Muyassar ó giyé goi, mane At-Tawhidul Muyassar ó giyé goi, aró endilla beca beci kitab ókkol asé, lekin alaiye, mane, sabon non baki asé. Yar baade añárattú abar kaida kitab baade ek kelas, dui kelas, tin kelas, sair kelas, fañs kelas kitab. Mane, sawa sat kelas. Ín añára sabaiyé de, ín fora foribo. Añárattú sairgán foijjonto direct Rohingya school asé. Ebbe Rohingya school. Ere Kuran asé, diniyat asé, Kuran no sóiyi gore añára asé. To Talim Islam ek nombor, dui nombor, tin nombor, sair nombor, cóta, eta foijjonto Talim Islam Rohingya school or maze aigiyé goi. Akida Tauhid aigiyé goi. Endilla geography, history, yar baade science, mane hisab. Ar Ingrazi bolmiso, añára gori fóñsi. Itiya Ingrazi hoile ba gura duniyar báca buli giyói, gura duniyar loi tallukat goitte Ingrazi lage, gura duniyar ekkán ekkán dór fara dóri giyói hisabe. Eilla añára Borma decót así hisabe, Bormar maze así hisabe, Bormar maze kemota Bormar hisabe, añárattú Borma hotá yó lage hisabe, añára Borma fonná yó ekdin óile Borma fonná yó lage gori. Te añárar zati fonná ziba asé iba, añárar identity la, añára uggwá koum de yián, añára uggwá mustokil koum de yián, mane nombor wala koum de yián, duniyar samne añára, añárare pec gori faitté, duniyar samne zai faitté uggwá koum boniyóre, íbattú zuane hoó de híinore leká loiyóre fonná táka foré. Alhamdulillah, murubbi ókkole cesta gorí leká loiyóre fonná ibá hottú kuntú, hottú settú tuwai felaiyóre aní diyé, mazottú uggwá horí giyói. Toi faiyé de somot añára bekkúne dóri loi gari de gori. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Añára zodi faiyé de somot cúkuriya gorí, añára kodor gorí, zodi añára ibá dóri loi giyói de, Allah ye añárar hañsé izzot baraibó, fonná ibá loiyóre añárare, añárar koumore elomor maze Allah ye torokki goríbolla. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.